Покупайте у нас недвижимость. У нас самые доступные... Стоп, стоп, стоп. Иван Васильевич не меняет профессию, а я уж тем более. Это была лишь подводка к тому, чтобы вам объяснить, как на чеченском называются некоторые составляющие при строительстве дома. КхидӀа нохчийн мотт буьйцур бу вай. Валла, хӀара перегородка ю. Нохчийн маттахь кхунах хӀун олу хаьий цхьанне? Хаьий? Ца хаьа. ХӀара ога ду шуна. ХӀара стена аьлла бовза-кх вайна, хӀунда делахь. ХӀун олу нохчийн маттахь стена? Пен олу, пен. Оцу накъостана шорта хӀума хаьа. Угол муха ю хаьий, хьовсур ду вай. Нохчийн маттахь уголах хӀун олу хаьий шуна? ХӀара са бу шуна. Хьан буй? ХӀара са-м бац, делахь са бу-кх хӀара. Са олу хӀокхунах нохчийн маттахь. Са хуьлий? Са душа хуьлу, са угол хуьлу, са, масала, хӀара бедар ю са. ХӀара фундамент аьлла йоьзу вайна. Кхунах хӀун олу нохчийн маттахь? Хаьий цхьанне? Бух олу, бух. Бакъ ду, бух олу. Делахь бух муьлххачу хӀуманна а хуьлу, цхьана стеган а хуьлу бух, къамелан а хуьлу, цхьана хаамийн а хуьлу. Ткъа хӀара фундамент боху дош нохчийн маттахь аьлча, лард ю. Ткъа хӀара цӀенкъа ю. ЦӀенкъа тхов тӀе йоккхучу гӀолон. Тхов тӀе йоккху, лаьтта а юьллу, делахь цӀенкъах лаьцна дийца шорта а ду. ЦӀенкъах лаьцна видео яккха оьшу я ца оьшу? Аша язде, шуна эшахь оха йоккхур ю шуна иза.